Ég með gjöf handa þér. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. I hope you all are doing well today. So in today's video, I will be talking Icelandic to my husband. You have been asking me to speak Icelandic in my videos, so I will be doing it today. And my husband is learning Icelandic, so it will be good for him also. I'm gonna see where he is now. Where are you? Hvar ertu? Akkur ertu að fela þig? Komdu, sestu hér. Komdu, sestu hér. Stoppa þig. Ertu búin að drekka teið þitt? I want tea again. Just wait, just put it another one later, just relax. Nei, ég vil tala við þig. Mjög vel ekki tala. Í dag ætlum við að tala íslensku. Ég veit ekki. Af hverju ekki? Ég búin að tala við teið. Ég ætlum að tala meira íslensku. Meira, ég veit ekki hvað viltu meira. Hvað segir þú gott? Já, gott, takk. Hvað ætlar að gera í dag? Kannski við erum að fara að hreinsa heim. Já, ég ætla að ryksuga. Kannski líka að fara út aftur að búna stortu. Hvert? Ha? Hvert? Hvert hvað? Hvert ætlar að fara? Úti? Út? Út. Hitta vindinn. Ég veit ekki, ég að segja ég veit ekki, kannski. Allt í lagi. Já. Hvað ætlar að gera núna? Núna er búin að drikka te og chilla. Ok. Allt í lagi, ég ætla að fara að ryksuga núna. Ég ætla að fara að ryksuga núna. What's that? Ryksuga. Vacuum? Já. Ok. That's good. Allt í lagi. Við erum búin. Við erum tilbúin. Við erum búin. Nei. Allt í lagi. Ég búin að ryksuga. Gólfið hreint. Gólfið hreint núna. Ha? Gólfið hreint. Hreint? Já. Já, takk fyrir. Það mikið hreint. Hvað viltu ég gera núna? Ég veit ekki kannski að fara stort og... Mér heitt. Heitt? Já. Já, já. Fara út. Ertu að fara úti? Já. Já, já. Þú var koma að dressa þetta kamera í. Æ, nú. Ég veit það. Ég enda veik. Ég mikið kalt. Mér heitt. Kalt komin inn. Aftur þú búin að opna dyrni. Bara aðeins. Þú verður að fíla kalt. Ekki fíla, mér kalt. Já.
Fíla er ekki íslenska. Fíla er enska. All right. Allt í lagi. Takk. I have a gift for you. Oh, I'm speaking English again. Wait. Ég með gjöf handa þér. Viltu fá skæri? Nei. Ekki skæri. Opnaðu. Já, opnaðu, hvað. Can you better bring a scissor? Skæri. Þetta eru skæri. Skæri. London. I keep my phone here. And this. Wow! So beautiful. So fabulous. You wanna read out this first? Þú mátt lesa þetta. Hæ? Opna? Þú mátt opna og lesa. Vil opna? Opna, já. Wow! Voila! Couples who pray together stay together. Wow! Nice! Mashallah! But it's empty! Yo! Ah, I thought it was something inside written. No! Anyway, nice! Nice, thanks! Who pray together stay together, true. Mm-hmm. Yo, right. Elskan mín! Let's see! Should I cut it? Nee, bara. I don't know how to go to extreme, I guess. Nee. Opna. Ooh, opna. Maybe next time we're gonna open this another day. Yeah, or morgen. I'm joking, let's do it right now. Voila! What is it, by the way? Huh? It's a praying mat. Yeah. Royal Sejda, London. The mirror. That's it. Wow, nice. Yeah. Can I open it? Yeah, open it. Mirror fagle gjöf. I guess this is for the man, the black one. Yeah. Þetta fyrir þig og þetta fyrir mig. Wow, mashallah, nice. Mashallah. Wow. Let me try it a little bit. Nice, nice, nice. Mm-hmm. You wanna try your one? That's okay. Bara eftir. This for you, I think. Yeah. Þetta þitt. Let's try to open this. Wow. Wow. Nice. Mashallah. It's really good material, you know? Yeah. Soft and nice decoration. Yeah, mjög fallegt. It's good quality. The material also, our prayers are quality prayers. Yeah. Like this praying mat. Yeah. Já. Ertu ánægður með gjöfina? Ha? Ertu ánægður með gjöfina? What is honor? Ánægður. Ánægður. Ánægður? Já. What does that mean? Ertu ánægður með gjöfina? Gjöfina? Já. Ánægður. Ánægður? Ertu glaður? Já, ég mikið glaður, happy, excited. Surprise! Yeah. My wife surprised me with such a beautiful praying mat. Yeah. Carpet, praying mat. With the
Yeah. With from Royal Sajda directly from London. Not detta idag. Yeah, we're gonna use it from right now actually. We don't have to keep it as home in the box. Yeah. Shout out to Royal Sajda from London. Look at this beautiful praying mat. Wow. It's so beautiful. So now is the first time I'm gonna use it. I'm gonna pray Maghrib right now using this, my new praying mat. So beautiful, mashallah. Ég að fara út núna. Bless. Bless, bless. Sjáumst. Sjáumst. Ég tilbúin að fara út. Bless. Bless, sjáumst. Sjáumst. Ég að fara út að lappa. Sjáumst í kvöld. Right now. Don't know where to go. Just walking. This is caramel mocha. So now it's only takeaway allowed. So I'm just gonna enjoy the tea outside. So good to drink something warm in this cold. Fisk með gremdi og hrísgrjón. Mjög gott. Maturinn til tilbúinn. Ha? Maturinn er tilbúinn. Takk fyrir að koma. Ertu búinn að borða? Já. Ok.
mycket gott. Tack för maten. Tack för maten. Tack för mig. Var det så god? Ja, så väl. Okej. Jag kan hålla för mig. Ja. What was this dish called? Det är fiskur med grammeti och fiskrön. Ja, det är också lika gott. Mjukt god fiskur. Ja, jag älskar att borda fiskur. Ja, mjukt gott. Allt i lagi, jag vill enda detta video nu. Tack för det. Subscribe and like and comment and share and download and send and receive and ja, vi ætlum að fara núna og it's a closing one. Thank you all for watching. I hope to see you all in my next video, inshallah. Assalamu alaikum.